Thaina mamangayda samudragi imayna ikoy koshina leiba leibak amada ningthaw ama palami. Hariba ningthawsigi masanupa anikhak leirami. Maharani du Rajkumar atonbadu poklaba matung ikoy-ikoydana akanba anaba amadagi kanba ngamdana thawai thaki. Maharani leitraba matung ningthawna masanupa anidu mama leitabagi awaba nungaitaba machet amata khanghanda mapa amadi mama animaki thawdang lauraga yamna ingna sikna nungsi sanana yoklammi. Masanupa Rajkumar anidu ningthaw masa ama oibagi mahay masing sarit charak khudingmak amata chithada tambirami. Matamna asum hawkibana ningthaw dusu ahal osilakledo. Rajkumar anisu pakhang pharakle. Masak mataw phajabada wang chawbada sung phiral sabada amana amadagi hende wate tade. Adubu Rajkumar ahaldudi ayamba matamda mabukchal pikpa masagi ta khanba mihau chawba misak amakak oirammi. Matam khudingda thabak ama tawba matamda mahak mathanta tawraga miyam mamangda akanba athawba sakpa mana lawba yamna pamjaba misak amakak oirammi. Konungdugi leikolda sem pambi amakak haurammi. Sem pambi du sahi amagi manungda sana masugi sem ahum kak palammi. Hariba sem pambi du da paliba sem du haijing hek pharakpagadi numit nini humni ki matung nongalakpada hektamak leiramde. Asumna tarukibasi Siyamasina mapung maray pharakpa, hek palakpa adudagini. Masidagidi, ningthawna nuongma ahing tumdaba makay, laikolda lotlaga yengbadagidi kangle. Hariba sanagi semdu, masama u yamna phaba, wang chawba hingsaba makak laklaga, semdu heklaga pukhibani haibasi kangle. Aduna handaki sahigi semdu palakpa matamdadi, ningthawna masanupa Rajkumar animag, semdugi makhongda kausilammi. Aduga semdugi matang amadi hingsabaduna semdu heklaga pukhibagi wari pumnamak loinamak tamlammi. Ningthawduna masanupada amuk makhatana hairaklammi. Isanupa, hadak sahigisu semse haijing phare. Hayengdi soidanamak hingsabado laklaga hekraganido. Mapabung ningthawgi wafamduda Rajkumar ahalna khumlammi. Ipaibungo, karishu nungaitaba tawbino. Nasana hingsabado soidanamak phagani. Magomba karisu leitaba hingsaba amagidamak aduk thawai wasinba tawbiganu. Nasana soidanamak phagani. Mataw asumna Rajkumar ahaldu napal tawna khummi. Adubu hariba thabaktu Rajkumar atonbanadi mayambungda makhoi ani punna tawminasi haina haijarammi. Adubu Rajkumar ahalduna amuk manaw atonbada hairammi. Ina, karisu leitaba hingsaba masa ama phabagidamak Aikoy ani changdana phagadane. Nahak angangni nang yarokkanuko. Ai thanta adumak pharaklage. Mayambunggi wafamduda Rajkumar atonbadu karisu hairudre. Adubu mayambunggi magul khangba Rajkumar atonbadunadi laikolduda hauriba upambi singdugi masada hanana yoli tara mayam amakhakna lang oina semlaga thamlammi. Asumna numitu hawkhre. Hingsabadu lakadaba numitugi ahingdu Rajkumar ahaldu makutta khuchu khulai matik sana pairaga sem makhongduda hingsabadu lakpa ngairammi. Aduga laikoldugi kasilamada Rajkumar atonbadusu lumlaga hingsabadu lakpa ngairammi. Ahing tangkai sansilakpa matamda laimaidu nikpa makai kanagumba ama lakpagi khongthanggi makhol taraklammi. Asumna lakpana khongthanggi makholdusu asum naksilaklammi. Matamduda ure masama u aduki matik phaba yamna wang chawba hingsaba amakhak lakpa ure. Sem pambiduki makhong tamna sangsilakliba hingsabadu uba matamda Rajkumar ahaldudi mana pairamba khuchu khulai pumnamak loinamak hundoklamlaga thawai tabu hinglabadi khanna maphamdu thadoklamlaga yamna kanna chenkhirammi. Rajkumar ahaldu chenkhibaduda hingsabadu siamdu heknanaba hotnarammi. Tanjaduda lumlaga leiriba Rajkumar atonbadu mana thaklaga thamliba yoli taragi langsingdu thadaraklammi. Adubo hingsabadudi yamna chawba amadi kanba henmankhibana yotsingdu thadatlamlaga semsingdu amata heklamda maphamdudagi chenkhre. Rajkumar atonbadu chenkhriba hingsabadugi matungda tanaraklammi. Amaromda Rajkumar ahaldudi manak nagpa adwaida lotlaga tawriba singdu yanglammi. Asumna manaw nupana hingsabagi matung inakhibaduda
Rajkumar ahaldusu manau nupagi matung illaga hingsabadu tanaraklammi. Asumna tanarakpa matamda hingsabadu umang amagi manungda chensinkre. Umangdugi mayai chansilakpa matamda hingsabadu chenkibagi khongthanggi makholsu leimaida niklambadusu loinamak lepkhre. Asumna khongthanggi makhol lepkibaduda masin manau anidu hingsabagi maikai khangkhidre. Akoibada koithi thirammi. Asum thirakpa matamda guha amakhak leiba ure. Madu natana atoppa lambi amata leitre. Atopada chenkhiba oirabadi khongthanggi makhol soidanamak tagani haina masin manaudugi wakhalda khanjarammi. Aduga Rajkumar atonbaduna amuk mayambaduda hairaklammi. Yambung, hingsabasi guhasigi manungda soidanamak somtharamgani khalle. Masinatana magi lambi amata leite. Rajkumar ahalna amuk makhatara e. Adudi mahaksi aikoigi khutdagi nathokhrena. Rajkumar atonbana amuk makhatana hairaklammi. Nate hingsabase aikoigi khutdagi nathokpa sukya yaro. Ipaning thogi mafamda hingsabase soidanamak phagani maithiba pigani haina thajaba piramlibaduni. Ai guhasida kumlaga hingsabasigi khongul liruge. Iyambana guhasigi mapada leplaga thaurise paibiyu. Kudong thiba nangbada aina thaurisida jinglakke. Matamduda thaurise jingkhatbiyu. Asumna hainaduna Rajkumar atonbadu guhadugi makhada kumthakre. Aduga Rajkumar ahalduna manau nupana kumthakriba thauridu pairaga lehore. Asumna Rajkumar atonbadu guhadugi manungda asum kumtharakpa matamda angakpagi matawni. Guhadugi manungda oiramlibadu onthokpagi mataw haibaduni. Sauraba fajaraba leibak amakhak oina leirammi. Lambidugi nakan-nakandu fajaraba lampak oina leirammi. Lampak singduda upal-opal uhay-wahay kayamarum marang kaina haurammi. Lambidugi nakyetta fajaraba makhal-makha kayagi angangba hanggampal masugi lei masugi ningthijaraba manam nungsi-nungsiraba lei kayamarumna pareng-pareng haurammi. Fajaraba yengbada pukning huraba mafamdu yengduna lambiduna leiriba maikaida asum lakpa matamda lambidu khwaidagi iroi loibada fajaraba auba khudingmakna sargagi konung haibadu asigum ningthijabra hainagadaba mitpham hongba ngamdraba pura amakhak thengnarammi. Rajkumar atonbaduna asum changsilakpa matamda puradugi maton waida leiriba leikolduda masak mataw yamna fajarabi auba kayagi mitpham honghanba ngamdrabi Rajkumari amakhak urammi. Magi fajabadu saithaba matamda watlagadabi Rajkumari du lei polang amakhak pairaga leirammi. Rajkumar atonbadu Rajkumari duna leiriba leikoldu tamna changsillammi. Aduga Rajkumar atonbadu lakpa uba matamda Rajkumari du karimata angakpa utta lakani khanglaba misak ama lakpagum hairaklammi. Oh, Rajkumar, nahak laklabra. Asumna Rajkumari duna hana khanglabagum wari tharakpaduda Rajkumar atonbadu yamna ngakna hanglammi. Aihakti nahakna mataw karamna khangdiba. Aduga phatraba tamthiraba hingsabaduna asuk fajaraba sarga gumlaba mafamsida mataw karamna. Rajkumar atonbagi wahangduda Rajkumari na amuk kumlaklammi. Hingsabado aikoigi marupni. Matik mathawna leiba minungsi sauba magul leiba Rajkumar khaktana hingsabasigi matung ilakpa khongul lirakpa ngamgani. Mahaktana leinung amadi leithak anisibu ngakpa ngamba matik saba ningthongdo oigadoribani. Aigi ipa ningthongna hingsabase ningthau panwa leiba kaya marumda tharaga karamba leibakta leinung amadi leithak anisibu ngak senba ngamgadaba ningthau oihogadaba misakto leiribage haina thenbani. Rajkumari ki wafamdu tarabagi matung Rajkumar atonbaduna amuk makhatana hairaklammi. Oh, adudi hingsabasi fattabadi natene. Migi mangnaba tawbadi natte. Adudi phare. Ai amuk aigi leibakta hananaba tawjarage. Aigumba karisu leitaba amana lainung amade leithak anisibu ngak senba ningthau oiba haibase aigi itik ipa chajade. Aigi yambung ahalnasu guhasigi mathakta aibu ngairaga lehori. Aigi leibakta amuk hallage. Rajkumar atonbaduna adumna hairakpaduda
Rajkumaridu yamna karemnabagi maongda hairaklammi. Nangi nayambung ahal haibadi mabuk phattaba masagi ta khanba wajaw ngangba akan athau yamna saba hingsabagi masak phau udringai khongthanggi makhol tadang tabada senkhiba pangrabadura. Rajkumariduna mayambungbu adumna hairakpaduda Rajkumar atonbadu nungaitana hairammi. Aigi iyambagi maramda adumna phattaba haibigano. Rajkumariduna amuk hair'e. Phare Rajkumar, ngasidi mahaki pukchel sengba nangbu kayam nungsiba pumnamakto changing tawrasi. Asumna hairaga lanmina sijinanaba kokta upnanaba amaga thabak amadi nangan punna lisinaba furit manba amakhakka piraklammi. Aduga hair'e. Mase achamba posak natte. Mase lainung amadi laithakki leibak anisigi ningthau khaktana upkadaba setkadabani. Aduga nangna guhadugi mathak kadringai matamda posakse hana nangi nayambungda pigadabani. Posakse hek piramdai matamda wafamse hana hayo. Aina posak amakhak pirakke. Posaksi hek setpa misaktu lainung amadi laithak anigi ningthau oigadoribani. Posaksi hana Taurisida kiraga singkhatlo. Posaktu mathak hek yaubaga aibu amuk singkhatlo haina hayo. Asumna wafam pumnamak yanarabagi matung Rajkumar atonbadu mayambungna lehoriba guhadugi manaktamna naklammi. Aduga tauridu kak amurak anirak singlammi. Aduga Rajkumari na hairakpa amata khakta loinamak pangthoklammi. Haibaga taubaga mabuksial pikpa masakita khanba Rajkumar ahaldu Manaw nupaduna guhagi mathakta karaklabadi posaktu magi oiba phanglaroi khanbadagi posaktu khak laurabagi matung thauridu amuk guhadugi manungda thadaraklammi. Madu uba matamda Rajkumar atonbadu pumnamak khangle. Rajkumariduna hariba singdu loinamak sumle. Mahakka hek pokminaba mayamba makna adumna torambaduda Rajkumar atonbadu aduki matik nungairamde. Asumna Rajkumar atonbadu Rajkumaridugi manakta amuk hanna laklammi. Aduga wari pumnamak lirammi. Wafam singdu khanglabagi matung Rajkumariduna amuk hairakhi. Rajkumar, karisu nungaitaba khangano. Pumnamak aina phananaba singani. Mahaki aranba pumnamak sumthok hangani. Saghelabi Rajkumari, matau karamna sumthokadoribano. Matamduda Rajkumariduna haijukak ahumkak piraga amuk hairakhi. Ai nangi leibakta chatke. Aduga mase pasilo. Rajkumar atonmana haijukak tuda yenglaga amuk hairakhi. Haijukak singasina karibu tawgadoribano. Rajkumar, mase azamba haijukak natte. Mitrangi haijukak singni. Mase thugaiba matamda pisol ahumkak thorakani. Ahanbagi sina atiyaki masak oigadoribani. Pisol duda numit tha thawan michak leisinla singba uba phangani. Aduga anisubagi se Masina malem prithibi sigi masakni. Upal wapal singpa turel sa usek kayamarum uba phangni. Aduga ahumsubase masina samudragi irolnunggi saktamni. Haibadi makhal makha kayagi nga sing ising manungda laiba jiba kaya sing manungda hauba napi kayamarum uba phangadoribani. Masi tangai phadaba darkar oraba kandata thugairaga sijinagadabani. Wafam singsi hairamlabagi matung Rajkumaridu mangthokre. Rajkumar atonbadusu leibaktuda koina asum chatlaga magi leibakta hananaba lambi asum thiraklammi. Asumna umang wamang khungang sahar amadi kaithel kayamarum phawraga lakpa matamda lamhang amada yaw senba nupa amakhak thengarammi. Nupa tuda Rajkumar atonbaduna hanglammi. Ho khura, laithakki leibak yawnaba lambi sibo kadomdano amukta takpiyuba. Yaw senba nupaduna amuk hairakhi. Ibungo, labuk lariba asomda asum chatlo. Aduga achaupa u pambi amakhak hauramni. U pambidugi masada langza sanggu amakhak tonglamgani. Makhoida hanguko. Asumna Rajkumar atonbadu yaw senba nupaduda thagat wahai kayamarum hairamlabagi matung yaw senba nupaduna taklakliba maikai adom tamna asum laklammi. Matungda u pambi asaubadu thengnare. U pambiduda langza mayam amakhak tengthana waina thamoi sokna kapdaga leirambadu thengnarammi. Madu uba matamda Rajkumar atonbaduna langza singduda hanglammi.
Langza mayam, kari tauba yaurabage. Aduk thamoi sokna kaplibatubo. Aingonda haibiyu. Aina nakhoigi mateng pangba ngamba oirabadi soidanamak pangjaramge. Langza mayamgi maraktagi amana khummi. Maphamsida numit khudinggi nungthilgi matamda singlai amakhak adum lae. Aduga singlai duna aikhoigi ikonda leiriba irum sing amadi aikhoigi onbada ngariba isa singse numit khudinggi puraga satki. Aikhoi mayamgi mangmaktada aikhoigi isa sing pukhabasu singlai dugi mayokta isa sing kananaba aikhoina karisu tawba ngamde. Maramsina aikhoi mayam upai leite duna kaplibani. Rajkumar atonbaduna amuk makha tana hanglammi. Karigino singlai duna aduk minung silaitaba thabak tubo amukta sunatana nungti numit khudinggi pangthokliba. Langza amana amuk haire nohongma singlai duna aikhoina ikon sariba upambise masigi makhongda tumlaga leiringai matamda aikhoigi isa singduna chen chong sanajabani. Isa singduna sanajabaduda langbaduda singlai aduna tumbado ayetpa pirure. Singlai duna tumba hagulaklaga yamna sauramme. Adubu aikhoi mayamna isa singi bahut sillaga singlai duda aikhoi lanjare amuk hana tawraroi haina phanak na hajabani. Adubu mahakna khak tabi khiba leitre. Numitudagi hongna numit khudinggi aikhoigi namna koksaba irum sing onbata ngariba isa singbo aikhoigi iphamdagi mullaga pubikhre. Asumna waridu tamlaga langza singdu thamoi sokna kaplammi. Rajkumar atonbadu maraibak thiraba upai leitraba langza singdugi damag adukki matik nungai taba phaurammi. Langza singdugi mateng panglage haina chap yungna khalle. Maramaduna amuk mahakna haire adudi singlai dugi liphamto aingonda ta'o. Ai singlai duga wari sage. Aduga nakhoigi awaba pumnamak ai kokhange. Phattaba singlai do masagi matik saba serak pigadabani. Langza duna amuk makha tar'e. Asomgi lambisida khara sanglaga nunggi achauba sing amakhak leibani. Singjau dugi matonda singlai kayagi mahai sakti pumnamak punsillaga leibani. Mafamduda hariba singlai do madusu leibani. Adubu maru oiba wafamdi mafamduda janghiba miyoiba amata hingna halakpa tawde. Mafam khangdana adumak loinamak mangki. Rajkumar atonbana amuk makha taraklammi. Ai siba sangba aigi iphamda karisu singnaba leite. Ai mafamduda soidana chatkani. Ai Rajkumar amani. Nakhoigumba karisu tawjidaba asonba jiba amada adumna tawbado madu khak yaroi. Aina mayoknagani. Aingonda labido ta'o chasi. Wafamsi haina duna langza sing aduna labi taklammi. Rajkumar atonbadu nunggi singjau leiriba adom tamna asum laklammi. Singdu hek yobagadi Rajkumar atonbadu nunggi singjaudu karisu akibana sumba tawda singdu kaba haurammi. Rajkumar atonbana singdu hek kaba haubagadi khanghaudana atiyadu akiba phangna mamsilakle. Aduga akhak arau makholtana mafamdu pumnin hek nilammi. Akhak arau makholdugi marakta khonjel amakhakna asumna hairaklammi. Hey Rajkumar, nahaki puksel sauba thauna phaba aphaba asumba amadi atopa singidamak thawai thabada akiba leitaba matik saba Rajkumar ni. Nahak mafamsida changeng amagidamak yaurakpani. Changeng khudingmak nahakna mai pakle. Mafamsidagi nahak hanba yaragani. Wafamsi hek haiba loikibagadi mamsillamba amadi akhak arau pumnamak mangkhre. Rajkumar atonbadu pumnamaktu tarabagi matung haire Kari pumnamak changeng ni haiba. Matamduda langza amana amuk kumlaklammi. Mani masi pumnamak nahakpu changeng tobani. Lainung amadi leithak leibak anisibo ngak senba ngamgadaba puksel chauba minungsi leiba mathauna leiba matik magun leiba misak amakhak thibani. Misaktuna aikhoigi mayamgi lusingba oiraga mayam sibu sasan tawgadoribani. Nangonda Rajkumari na pikhiba lanmigi fizoldo asamba natte. Mado aikhoigi lusingba khaktana setkadabani. Wafamdu khanglabada Rajkumar atonbaduna amuk hairaklammi. Pare mayam pumnamak thagachari. Adubu mayam aigi iteng amatadi pangbiyo.
ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯂꯩꯊꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯅꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯪꯖꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯃꯤ ꯇꯣꯡꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯂꯪꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯊꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯑꯐꯥꯎ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯀꯧꯔꯒ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯐꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯩꯅꯨꯡꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯜꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯌꯣꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯈꯠꯆꯔꯛꯄ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯨꯝꯈꯠꯆꯔꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯣ ꯑꯆꯝꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯕ ꯂꯩꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯊꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅ ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯃꯑꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯇꯨꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯍꯩꯖꯨꯀꯥꯛ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯐꯝ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯐꯤ ꯇꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯐꯤ ꯇꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯍꯩꯖꯨꯀꯥꯛ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯩꯖꯨꯀꯥꯛ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯏꯕꯒꯗꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯉꯥꯜꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯒꯨꯍꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯅꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯂꯨꯕ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯒꯨꯍꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯜꯂꯨꯒꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ
nungsinana amuk konarammi. Matungda Rajkumar ahalduna mana setlamba lanmigi fizoldu lauthoklammi. Aduga manaw nupada ngakpiyo haijabaga loinana fizoldu amuk hanna sinarammi. Asumna Rajkumar atonbaduna ningthau oiraga Lainungi Rajkumari duga luhonglammi. Masigi matungda makhoi nunga yaifana panki.